Laiza Muklum hkamja rung ni kaw nna woi awn let, Muklum mung shawa ni a hkamja lam hpe tau na makawp maga lu na matu, chyihkrung si ni hpe gat ya nga ai re. Lanam shang ladaw laman, mung shawa ni hkamja lam hpe tau na makawp maga lu na matu, Muklum hkamja rung ni kaw nna, lawk hkamja komiti ni hte hkrit dun let, Muklum mung shawa ni a dum nta htinggaw shagu, nta jek chyihkrung si ni hpe hkan gat ya nga ai re hte, hkum kahtet ai ni yawng hpe hkali ana jep ya na, hkali byin ai nta masha yawng hpe sai jep na, pru shang masha yawng hpe sai jep na, nam maling yi sun kaw na wa ai ni yawng hpe sai jep na, hkali si hpe ladat jaw jaw hte jaw nna gawn lajang mat wa na lam hte, bat shagu galaw sa wa na re lam, tau nau matsing jahkrat da ai hpe mung chye lu ai. Mung shawa ni yawng mung hkali ana hpe ahpa atang n myit ai sha, yawng jawm makawp maga sa wa lu na matu, yaw shada let chyihkrung si gat ya ai re lam hpe, ningtau hkamja du Magawng Ladin ya na zawn tsun ai. Tinang hkali bu yang she, ndai ana hpe gaw anhte ni hkrit chye ai ni rai nga ga ai, rem byin ai makawp maga hpe gaw anhte Wunpawng ni sha ni, dai shinggyim sha law malawng gaw, anhte hpa zawn n nawn ai rai nga ai. Dai majaw anhte ni nkau mi sut n dun ai, yup chye ai, chyihkrung kawa hpe sha anhte ni hpa zawn n nawn nna, anhte ahpa atang rai nna, anhte ni yup chye nga ga ai. Sai mat wa na ngu chyawm me, n lu sin ai, yaw mat wa na matu chyihkrung kraw ai lam ni, hkali byin ai shadang ni, yaw mat wa na lam ni hpe, madi shadaw mat wa na lam hta gaw, ya ndai si gat ai marang e, hkali hpe byin shangun ai hkali chyihkrung ni hpe anhte ni shayaw mat wa ya na, dan na ndai hkali si ndai gaw ya anhte ni karap ni ndai marang n hkra e, ndai shakum hkan e chyihkrung nga mai ai shara hkan e anhte kalang hka da tang gaw, shi gaw shata masu hkam ai rai nga ai. Myit sin myit sa hte lut na rai nga ai, ndai ni na n nga ai, dai chyihkrung ni hpe lu shayaw mat wa lam hpe yaw shada na galaw lam rai nga ai. Chyihkrung si hpe gaw Yingkyang CDC kaw nna karum ya ai hte, lai wa sai 2018 ning hta Muklum kata hkali ana grai sawng wa ai kaw nna, chyihkrung si ni hpe gat hpang wa ai re lam, shi sawk Alung tang madun da ai.